Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam, les abonnés-inu yakul, yak lɣaci yakul. Ass-agi wwiɣ-awen-d koka. Lkoka, teẓram deg unebdu ḥemmlen yakk lɣaci lḥaǧa xfifen, lḥaǧa akka. Koka, ssarameɣ ad tt-tɛerḍem parce que telha mliḥ, xfifet, elle est réussie. Ad wen-d-mleɣ tura isufar ad theggim. Teḥwiǧem daki 400 gram n lebṣel, win ur nesɛi ara lmizan, azal kan tlata n tmeqranin. Ad teḥwiǧem daki 800 gram n ṭumaṭic, akka rebɛa, rebɛa, xemsa moyenne, voilà, à peu près kan. Ad teḥwiǧem daki zzit uzemmur, lemleḥ, ifelfel aberkan, cwiṭaḥ n zɛiṭra neɣ zzeɛter, ur ttkeṭṭiret ara ma yella d zzeɛter parce que yeqseḥ. Yiwet n tmellalt, ad teḥwiǧem daki deux cubes de bouillon, ad wen-serseɣ le lien-nni-ines, amek i t-xedmeɣ. Yak une cuillère à soupe n tomate concentrée, xedmeɣ-tt deg uxxam daɣen, iḍelli kan i tt-xedmeɣ. Ad wen-serseɣ le lien-nni-ines. Teḥwiǧem bien sûr la pâte feuilletée, ad wen-serseɣ le lien-nni-ines daɣen ddaw la vidéo, s la pâte feuilletée ad xedmeɣ koka-yaki. Bon, ad ruḥeɣ ad d-ssewweɣ tura čekčuka-yaki ad s-nuqem ar daxel. Smareɣ-d ɣer daki azal n tlata tjeɣlin n zzit. Ad smireɣ lebṣel. Ad t-ǧǧeɣ ad yekli cwiṭ. Tura mi sellaw akka yewwa cwiṭ, ad d-rnuɣ les cubes de bouillon akked ṭumaṭic. Waki wakken ad suqmen lbenna. Ḥemmleɣ ad ten-uqmeɣ, les cubes de bouillon akked ṭumaṭic akk, bien sûr. Ad d-rnuɣ lemleḥ, ifelfel aberkan, yak zɛiṭra. Ad ten-qliɣ daɣen cwiṭ. Ad d-rnuɣ tura ṭumaṭic. Ad ten-ǧǧeɣ tura ad qqun. Atan tura ddmeɣ-d la pâte feuilletée-nni, attah, bḍiɣ-tt f sin, ad tt-lliɣ. Ad tt-lliɣ annect n lqis n ssniwa-nni-inu. Ad wen-serseɣ le lien-nni-ines. Ffeɣ-iyi-d telha la pâte feuilletée-yaki. Attan lliɣ-tt-id yakk tura. Serseɣ dagi ssniwa. Ad s-ternum daki zzuzum cwiṭ uzemmur. Si daxel. I widen i t-iḥemmlen, bien sûr, i t-yesɛan daɣen deg uxxam. Ma ur t-tesɛiḍ ara, mačči obligatoire. Akka. Ad rnuɣ cwiṭ n leḥcic, maɛdnus. Ẓram nekkini ttwaliɣ aṭas la santé. Il est très bon, yerna yelha i la santé. Ad zuzreɣ yakk akka. Ttuɣ ur uqimeɣ ara cwiṭaḥ liwli di čekčuka. Ad teḥwiǧem daki nnefs n tmeqqunt. Voilà. Atan tura rniɣ-as-d le fromage. Uqmeɣ-t di la poche à douille. Ččureɣ-t kan akka yerkul. Fermaǧ-agi daɣen, c'est pas obligatoire. Ruḥ ad d-lliɣ tura tinna yuqmeɣ sufella. Atan tura lliɣ-d yakk la deuxième couche. Atan tt-id-serseɣ akka. Ad tt-ggeɣ yakk akka deg yiran, iwakken ur d-tetteffeɣ ara tčekčuka-nni. Tura ddmeɣ-d daki yiwet n tmellalt, yakk ixef n tejɣelt n Nescafé, ssefsiɣ-t-id daki, ad t-uqmeɣ sufella. Ad t-dehneɣ yakk. Iwakken ad s-yefk une couleur foncée, bien rouge, bien grillé. Aql-i ceɛleɣ s iliwli le four ad yeḥmu. Ilaq ad yili yeḥma mliḥ mliḥ. Sima greɣ, sima ad tekfuɣ yakk akka. Atan uqmeɣ-as-tt-id yakk tmellalt-nni. Akka. Tura ad s-d-rnuɣ azemmur. Atan tura bḍiɣ-tt-id, serseɣ-as azemmur, ad ruḥ ad tt-greɣ ad teww tura. Ma ttwaliɣ tebda la tettewwa akkaki deg yiran-is, ad as-ceɛleɣ usawen, iwakken ad tizwiɣ. Ad tizwiɣ en même temps ad teww. Liwli, samḥet-iyi, mi lliɣ ad ttfilmiɣ, mi wen-d-zzakneɣ la pâte, fliɣ-tt s tferciṭ. Nekk ɣileɣ lliɣ ad hedreɣ, ziɣemma ur sselḥaɣ ara la vidéo. La pâte tamezwarut ilaq ad teflum. Voilà, mbeɛd ad tuqmem tčekčuka. C'est pas grave, yeɛni. Bon, daki atan twalam amek i d-icuf, muqel feuilletage-nni-ines, ad wen-t-id-kkseɣ, ad wen-d-bḍuɣ akka kan morceau. Ad twalim. Atan tura kkseɣ-awen-d akkaki amorceau, des morceaux, attah. Bnint mliḥ, muqlet-tt. Voilà. Elle est bien feuilletée. Ssarameɣ ad terḍem la recette. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Uqmet-iyi j'aime, abonnez, saniwen sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.